ngwipyaw jahpawt manap rai u ga, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, mungkan sha shagu chyam bra nga ai Wunpawng amyu sha ni hpe, ya ngai video record galaw YouTube channel hkan bang ai ndai hpe like and sharing, sin twing jin galaw ya rit ngu nna shawng nnan, karum hpyi hpyi nem tawngban lajin dat ai rai law, ya ngai nsin kaw na myi prwi ngu ga baw hte chyi mi tsun mayu ai. Nsin kaw na myi prwi ngu hte chyi mi tsun mayu, ya, mana Facebook kaw loi yu dat yang, Gideon Brang nga ni i, gaw daw majaw, hkumhkrak daw chyen ap nawng mat wa na, shanhte mung myit kaji karen let, masing masa gara gun karum la na, laban lau na ni mung nga tsun ai hpe mu da. Ndai mungkan ni, ndai daw hten ai ni, myi ba me ni, kanu nhtoi, kawa nhtoi, wora foundation law, ndai foundation law, det ji yoi u law, nga, bupa yikta law, kaga foundation, tukita, jahku foundation, sawn a na maja foundation, myit mamin foundation, jahku hpung hpawng yawng nga, ya, n nga gaw, anhte maigan de nga kun yaw n chye, anhte Myen mung gaw n nga, myu yu biza parami nga ai ni, laika hpaji chye chye n chye chye, anhte Myen mung de gaw mi sak lai lai mat ai laika hpaji n chye law ai. Ndai myu yu biza parami nga ai ndai ni gaw, nsin kata gaw, htaw majoi shangra bum moi prat, majoi shangra bum gaw, ndai nsin kata na myi prwi, kadai mu, mu, kadai mu, nna nsin kata gaw hkrap taw nga, nsin kata na myi prwi kadai n chye ya rau bung ai, anhte myu biza parami nga ai ni hpe foundation mu ai, ya ngai mu, matsan hpyan ai ngai shawng lawt jang he byin hkra shakut na he, ndai anhte myu yu biza parami nga ai ni, hpaji chye chye n chye chye chye, ndai ni hpe lang nna, ndai ni hpe lakawn mat wa na, nsin kata na myi prwi hpe hkan tam na hku myit masing da, Madu Yesu tsun ai gaw, dai kaji htum wa hpe galaw jaw ai shi hpe daw jau ai rai nga, kaji htum ai ni hpe pawn ba shawt la na, nga chyu mungga hte rawng ai majaw, ndai nsin kaw na myi prwi ni mu, ndai kadai n mu ya rai nga, myu biza parami nga tim, pa wun chyin kawng n nga, anhte ya ngam gai yak ai, ndai ya gai galu yang mung, nang de lai n nga na, gai YouTube channel hkan, gai Facebook de gai shalun yak ai, anhte jak rung bai n nga, nanhte majaw, ndai ya ngai ma ndai lamu na shagan ni, ya manang dem da hpe, dai gaw nye na sumla pru wa na re, dai gaw nye na sumla bang da dai, dai gaw nye na sumla bang da daw, nye na sumla nan ga shaga atan hpaing bang da daw, nye na sumla mu lu na re, ya gaw atan hpaing sha re, ya ngai dai shagan dai ni kani shing ai ning, anhte maigan de hpaji chye n rai, janhpraw lu n rai, kadai gwi shadu n rai, maigan de maset toi n nga, Yangon hkan du hkra sagawn shagan lu dem ai n nga, hpang e shagan dem ai baw n re, timung yu yu hte dem la na mara, shing ai ning ting, kalang lang gaw lu let sha let bai pyaw mat, bai gumhpraw lu jang bai malap gaw, hpraw n lu yang bai dum bai kajawng galaw, janhpraw yak hkak amyu myu ai majaw gai, dai, ndai ya, dai gaw ngai dem da, hkanat sing chye lana mi hkawng lang pru ai, taman shagu, taman 10, taman 10 loi lai wa ai hte shang mat sai, na mi kalang sha mu, dan re hpe, mi mi ya ya shata hkawng tim, camera sara ni hpraw jaw tim kalang lang n kam sa mat, kalang lang n rau, camera sara ni yup taw na la, lamu bai mung, yak tik ai dan re shata hkawng ting dem na, nanhte yu yang gaw ahpa tang re tim, dan re, machyoi, laklai machyoi ngu daram yak ai re, dai majaw YouTube channel hkan dai ni yung gun jaw la ga, ya mani ngai shalun da, video clip kaw tsun sai hte maren, ndai Wiphawa ngu myu biza parami nga ni mungkan ni gai jawng ai i, sana dan de grau jawng ai anhte Myen mung de pyi n law nga, ndai ni ndai ngai sharin hpawng ngai sa ga, daw, dagi doctor boi lu Philippine hkan na, sara atat tin kahti ka man na maga doctor boi lu dingren ai ni, anhte hpe tsam mungga sa hkaw. Mungga hta mung rawng nga, shaman chyeju ren na mayu awng ngai hte ngai, mungkan masha n de nga tim, ngai hte ngai n bung ai da, dai majaw, ngai hta rawng ai, kadai hta rawng ai, nsin, anhte nsin kaw na, ta na myi pri hpa, kadai n mu ya, nsin kata na myi pri ni, anhte myu za parami nga ni hpe, pawn ba la rit ngu ya, ndai ngai software kaw dang taw, ndai ni, ndai ni hpe like and share, sharing galaw kung kyang ai ni kaw du hkra karum la rit, ngu na, ndai hte hpung dim dat ai, grai chyeju kaba sai.